Mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Di pong personalan, kita po naghapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan sa DCGB. Ini po ang hapot. Ngunyan pong aldaw, mga tugang ni Lunes. Ano po ang satuyang maitatabang para po mga tugang makontrol ang padagos na paglakop kan COVID-19. Iyan ang hapot. Let's go! Ika po na nagdadangugon yan. Kita ga boss, ano po ang satuyang maitatabang para mga tugang makontrol ang padagos na paglakop kan COVID-19? Lalo na ang Delta variant. Yaw na po sa probinsya Canalbay. Yaw na po mga tugang sa probinsya Canalbay. Asin yaw na po sa syudad ng Legazpi. Uminabot na kang Hulyo pa. Di ba? Uminabot na po kang Hulyo pa. Pero kita, imbis na magpaparahanap kay diferensya mga tugang sa mga health officials ta. Kasinda po mga tugang ang tatao dyan, ano po ang may tatabang niya to bilang tao? Mga tugang sa padagos na paglakop kan COVID-19. Iyan po ang hapot. Yung mananggad nga yan, no? Yung mananggad nga yan, no? Ano mananggad nga may tatabang tadi? Adi, ano po sa lindo ng pwedeng maitabang tabi lang tao? May primerong simba. Hello, good morning po. Good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Sa gamos na laginan yung sa Region 5. Kasi, so, nakakada o magkanin ibang region. BP, Sige po, go. ano kulaon dyan na ibuon ta bilang sarong Kristiyano. Mga G, sunog sa buot. Kapag ko na ning orin remis ang mga. Iyo po. Dahil na sugira, dahil na su hukom. Yun na pinilitit ng tao. Lalo na sa mga makasalano ng mga nasyon. Yes. Sharing mga tuya na sa 242 na nasyon, mag-30% na sa nang kada tao. Iyo baga. Yung ini ang nag-igibukang mga katarantaduhan. Iyo baga. Tumaluya sa kapatawo. Correct. Sige silang kuratan sintabo. Dahil naharumduma sa nagsakripisyon mga nagtrabaho sa gobyerno. Opo. Naroon na doon na so na OFW. Yan. Na bawas-bawasan ang paggasto. Yan. Duwa ang nahihiling kan Diyos. So pagparagasto ka sintabo, napakaduman konsensain, mga project na. So, ikaduwa, so nahihirak suji ka na nagsakripisyo kang pagtrabaho na nagbabayad, nagtatawag kang budget kang Pilipinas. Kaya, ang pinakadakulat dyan, sa kuyang pag-analisa, kasalang ka ini, kaya, gibuong na magtarangadi na kita. Iyo po. Puro banggi, bago magkaturong, pagkaaga, magpasalamat sa Diyos, na nabuhay pa kita, naghangos pa. At tapos, magsanto rosaryo. Yes. Ang pagsimbag sa nanganam, kamaray. Opo. Kaya magpara agap, magpagbut kang kandila, maski may apik. Sibuon ta. Baklit na kita kan mga kasalan ta. Yes. Tawa Yan ka. ang pinakadabi. Taba ka mananggad may mensahe sa tuyin. Ano? May mensahe sa Dahil tuyin. naman, itong girang ito, dahil na suhukom. Opo. Yun pinidit na kita. Yeah. Ipapa-rumdum na kita kan Diyos na magbalik-lik kita sa enda. Opo. Pwede. Muna na magparayong ka kung nagsunto rosaryo. Dahil magparahinom na. Dahil para hagap ko nagbimisa.
Kapag binugtag man mo sa tungo, pagsimbag ka, purungag na. Yes po. Okay. Yung masanang Salamat po. Salamat. Oh. Let's go! Aram mo, may punto siya. Pag nangangadji na kita, di magparahagab. Eka naman yun. Una, pag nag-attender na kimisa, di magparahagab. Okay, madali lang reaction tayo. Ang may tabang mi po, sabihan mi mga contact tracers, uliton ang trace back ang Delta variant dahil 1 month na palan, iguana sa Albay. Sabi po yan ni 8811. Sabi man ni 0898, stay home. Yes, sabi po ni 0140, ang hapot ko lang po, kasabay na po napapaharalio ng mga nakaisar sa lilis sa may bita, no? Ay di po kitang ideya kayan. Dapat i-clarify ta po yan, ha? Simple lang po, self-discipline. Yan, ha? Sabi po yan ni 2160. Simple man sa nangayan, pwedeng gibuon yan, self-discipline. Okay? O, sandali tayo, check ta daw po. Mga tugang sa mga reaksyon, mga tugang sa DCGB Facebook Live, baka lamang igwa kita ki reaksyon, mga tugang sa Facebook, tanuga data na kukan ini, data na, data tabi na, ano yan, data po na, ay, saro pa man sana, si Joel Olivares, Good morning, tabi Joel, pakishare-share na lang po, kansa to ya tabing Facebook, ngunyan tabing aldaw sa DCGB, alright? Sarihan, good PM, prayer, good AM, prayer lang po ang may tatabang ko po at apot ko po pagka travel pass at LOE, digdi po sa tuya sa Legazpi na Nuwantabi. Ano po requirements from barangay or diretso na po? Dumang ka na po madiretso sa 911 para magkwatabi ng travel pass. Pero ang importante tabi, migo, magdara ka ki valid ID. Ha? Para duman tabi ibabase so pangaran mo na ibubugtak duman sa travel pass. Okay? Stay home and promote Sawangan Park 0065. Ibaba din eh. Sabi po ni 2168, good morning. Simple man sana po self-discipline and magsunod sa minimum health protocol. Pakusugon ang lawas and manarig sa mahal na Diyos. Simple man sana bagakuta. Kaso data, day man pigigibo ka ibang tao, sabi ni 2168. Sabi ni James, ang simbag dyan is self-discipline, kada saro. Kung ang kada saro magsunod kitultol sa simpleng health protocol, sa kada magpararuluwas kung bako man lang importante o essential ang lalakawon sa luwas para magbaba ang kaso kan COVID-19. Saka dapat i-prioritize man sa pagbakuna so gabo sa nagtatrabaho, tasinda so oral daw na na-exposed sa luwas. Yes, thank you tabi amigong James. Lagata, good morning hen. Hapot ko lang tabi nyata po na may vaccine na grabe ang nagluluwas na mga variant sa COVID. Ay, in-explicar na po ini, sabi ni 8146. Kansa tuyang mga health experts. Ang vaccine kaya po, bako iya, piga para taram maga sa to. Na bako siya 100% na guarantee na day ka maulakitan. Kaya nga ni kung vaccinated ka na, ang importante po sa tuya, magsulod mangga, kung anong pigigibot ta na protocol, kanday pagkata na mabaksinan, dapat po iyo manggiraray. Kaya lang sabi, di ka na mahulog sa severe o critical na condition, kung ka po bakunado ka na, taigwa ka po din proteksyon. Pag bakunado ka, pwede ka pong maulakitan, kaya lang mild sa nadaa. Sabi kan mga infectious disease specialist. And then, mga tugang, kung mild sana, apera ka iyan po, pwede kang maging career, as in pwede ka man na makaulakit. Diba? O ito, haluyo na bagatabi na panahon igwa ki Indian Delta variant tigdi sa to. Oral daw nga na ikirilibot sa pagsingil kan pautang. Ding paradagog tag ini sarawayon ini na. Aluyo na nga may Indian variant. Diyan na sa saon kada ko.
Purpundo ka na dyan, ini man na. Bata ka one time, may pinagbara sa ko yun, kipicture yun. Linaog nagyaki Indian variant ngaya, so LC3. Buda, so iba na ang vaccination center. At pinadala ng picture. Sus ko ganyan ako kapilyo ang talagang Pinoy. Adi, nakabog nasa picture. So mga, ko na dyan. Alright, Henry, ito, reaction. Ang dapat gayon nagibuhon tagabos ngunya na panahon iyon pagdisiplina sa tuyang sa diri. Na kung pwede, dain na baga magpararuluwas para dain na maglakop yan na virus na yan. Asin urog sa gabos, ang satong pagpangadyi sa mahal na Diyos. Salamaton tabi. At niya, aram po nindo, nagkapira na kamong nag-text tabi and we all agree, mga tugang na ansaro sa susi tabi para makontrol ang paglakop kang virus na yan is discipline. Ili nga kasuapon yun nyo. May pigbakal ako, isuso ko, magkasarabatan ko sa mga teenager, nagkakarabitan, nag-aarak bayan, nalangan masarong pamilya ito, pito, siyam na iriba, sigan nga rarak nga kan. Diba? Ito, magayon itong pigtaram kang nagapod sa imo, saro manhen magsunod sa pigpaparautob na protocol. Sabi ni 1783, tama. Ang simbag ko po, magsunod sa protocol is stay at home. Yan. Sabi po ito ni 90-2011. Sabi po ni 2160, disiplina sa buhay, magpabaksin, magsunod sa protocol. Yan. Sabi po ni 1968. Good morning. Ini man na. May talaga rin ang gadyan, minawara ng gada, nagpapasaway ng gad na. Good morning, gwapong Henry. Makanuson ang tandi kombinasyon na Ping Soto. Ara mo po, ang inot na nag-inform ka sa ko, si Edwin, na Peralta. Ako ngaya, pipehen ngaya mara ang kombinasyon na ni Ping Lacson Boda ni Tito Soto. Ako dali Edwin. Ako kaya ba yung kombinasyon ngayon ni Ping ngaya Boda ni Ping Soto ngaya bilang Vice President. Wait, sa Indo. Hello, good afternoon. Hello, Good morning. Kuya. Yes, good morning. Ano Ay, po may morning. katabang ta bilang syudadano sa paglakop? Morning po. Makontrol ang paglakop kang COVID-19. Go ahead po. Atay man kuya, magkisuyo naman po ako sa APEC. Oo. Apat na po kaya, parang ilaw kami. Sa Paano pa, may na ano daw po kayang wiring list. Saan po yan? Sa Purok 3, San Francisco po, Legazpi. Pakitake note to, Tabi Angel. Purok 3 kan? San Francisco po. San Francisco, Sa Legazpi. may barangay hall. O sige, tayo patext ko kayo Edwin kay Angel sa Apik, ha? Ayun po, tanasunod na po Purok kayo. 3, harani po sa Barangay Hall. Oo, Nasulo, po sa so? barangay hall, sa taas. Nasulo po sa ano? May nasunod na po drop wire. Drop wire. Okay. Hindi po. Ipacheck ta po. Okay? Salamat kaya. Sige po, salamat. Alright. Sige po. Good morning, Tabi, Dr. Chris Gianan. Ano, Dr. Chris? Kumbinsido ka, Dr. Chris? Sir Henry, tanong ko lang po, Tabi, kung pag-ayos kang DSWD okay na, hanggang ngunyan po, mayo pamaray na bulos tubig sa bugtong. Reaction tayo. Maghapon kayang daing bulos tubig pangay salbatana sa bugtong daing tubig. Ano po ay nina problema at takot sa Delta? Dagdagan pa kang Oraldo na brownout kan Apek. Hay buhay. Hello, good afternoon. Good morning. Good morning, BP. Anong may tatabang tamigo bilang mga Legaspenyo, Albayano para makontrol ang paglakop kan COVID-19? Discipline number 1. Oh. Pandua, enforcer, police enforcer. Kung dahil mo na-enforce ang police enforcer naan, pati pagkabiyot ng disiplina, puro kapayo ang disiplina, wala mong ginarayan po si. Yeah. Dahil namang si taong, siya may disiplina pa, putunta ka daw, sir. Puro siya nakatatabil. Di mo ko pagkaputunta, baka makatarap ako. Dahil ka talaga
na mabuyo, adi. Di ba kapag po, di ba kapag mabuyo ako, nadamay pa ako sa dagit. Dapat, Oh, police enforcer na mahatos. iyo. Ang disiplina, minapuon dyan. Iyo mananggan. Ano? Iyo mananggan. Iyo Kung mananggan. ika kaya pabayado kay 500, taday ka nagtultol kay face mask, inda kung dahil magtultol. Ade, sa ordinansa tabaga, ang non-wearing of face mask baga, a mask, ganito, gari 1,000 ang multa, Ang problema 1,500 so ikaduha, ganito 5 so third offense, di ba? Iyo, pero ang problema nga rin, tanan wearing, Iyo mananggan, ano? properly weared ko ta. Ay, may tali ka man dyan, Migo. Sandali lang, ah. Tunay, Aram mo, iyan na nakasurat sa ordinansa. diba? Ta questionably kaya, Migo. Ay, si alak mo, ta, maapod daw kita sa konsyal kay nita. Questionably kaya, ta, dapat talaga proper wearing of face mask. Ta nakabugtak duman, gari na wearing, ta, pag sinabi mong, nakabugtak, nabugtakal ng kimas mo, sungimot, sudungo dai, nakasulog ka ba ko? Kuda pag ika nakabugta ka pa sa kuko mo ang mas mo, nakasulog ba ka sa mas ko? Oo, iyo baga may masa ko, lalo pag nakupon mo ako. Ara mo tabi, kapatid, na Noel. May nakataram na kan sa kukang inot, nalingawan ko lang, marayta na nabuksan mo yan ta. I-upload ko iyan sa author kang ordinansa. Yes, sir. Dapat that. Dapat talaga nakasurat, may technical may technical may technicalidad. Iyo, Dapat proper wearing o kung bako properly weared mask. Magkakaroon kita baga ka na anong pigapugan? Tas sa batas baga, ang batas baga dapat specific bako. Yes. Ordinansa iya nya kun ang mas mo yaon sa ngimot mo luwas sa dungo mo. Ano nga pudkaan? May face mask. Wearing face mask. Sumas mo yaon sa kuko mo nga po. Dapat talaga nakasurat sa ordinansa proper. Correct. Pag sinabing definition of term, wearing of mask, dapat yun nanduman. Ngaya, nose and mouth shall be covered by some kung ano. Duman sa definition of terms, dapat yun nanduman. Yes, sir. Kita Pilipino, mga matagaso ng payo, mga madunong kita gabos. Yung mananggat. Sige, tayo haputa yan sa nag-ibok ang ordinansa. Ihaputa. Yo. Sige, sir. Salamat. Sige, salamat Alright. Angie. Angie. May nakataram na kan sa ko talaga. May teknikalidad eh. Angie. Mobil. Ayun si Angie tabi, Kwan. Ayun si Angie. Angie. Sa inda BP galat ko, paluwas na siya po. Ano? Paluwas na po, paluwas. Tigalat ko po. Paluwas? Saan nagluwas si Angie? Tarong ninda. Kasi naman mga style mo, Kwan. Style mo, boy. Tawa na po, tigalat ko yalig di sa baba. May hapot kaya ako eh. Okay, madali lang Hello, good morning. Hello, VP. Good morning. Good morning, Migo. Anong suggestion mo? Asin may tabang para makitang mga tao mismo makatubang sa paglakop kang COVID-19 virus. Okay, primero tabing VP. Sa gabos na simbag mo niya na aga sa imo, pinakauyon ako duman sa simbag ni Kanoel. Oo. Ang problema ta kaya, ang implementasyon kan mga ordinansa kan mga ley. Oo. Kaya raw nga, we are a nation of law, Yes. di ba? Oo. Pero we are also a nation of violators. Di po ba? Ganyan. Iliwan mo yun, ano? Opo. Kung halimbawa, gabos na dapat mag-implement kan lay na magdakop kan mga violators, magtrabaho, dakulaon ang budget na anamalaog sa local government. Oo. Okay. Magsalatayan ng taparan ng mga sa gabos na violation, kayang Oo. taparan ang pansuldo sa pulis. Yes. Di ba? Mm. So, yan man lang po ang kaipuhan kayan eh. Mm. Mag-implement.
Kasi dakulo na ang matalik na nabigibo pilay. Oo. Diba? So ang kaipuhan, ma-implement. Yes. Yes. Okay. Okay. Ngunit halimbawa ngayon baga sa barangay, isa ma-implement yan. Mm. O sabi yung tang nasa ordinansa niya, mag-implement yun, taday man nakakadyan ang pulis. So mga barangay tanod. Oo. Sisian madakop kan parientes kan barangay tanod dyan. Yeah. Yeah. Mm. Sisian madakop dyan kan mga parientes kan opisyal. So sisian madakop kan mga madihon dyan. Yes. Yes. Kakuna Yes. na hindrance po yan sa Yes. pag-asenso kan Pilipinas. Oo. So yan po ang nahiling ko dyan, implementasyon eh. Tama. So Okay. dapat po Salamat. siguro, Yeah. iyan ang i-implement talaga. Yeah. Okay. Thank you, Bigo. Salamat ton. Alright. Yeah. Ani babaga, paano dyan sige lang ang ruluwas para magporma kay riba ang mga barkada sa mga estudyante man ngani daipig papa face to face eskwelahan nyaon man lugod sa mall o kung sa'y napasyaran sigang baralag-balag. Kung may makaporma pati garo pandemic sa mga official ginibo ng turban imbes na sa cover sa pandok. Hello, good morning. Sabi ito ni James. Good morning. Hello, good morning po. Yes, Sir. ma'am. Reaction po. Go ahead. May nag-apot sa imo na natadadakulo na variant. Opo. Ang explanation po kayan, according sa scientists, is the more na naglilipat ang virus, the more na nag-uulakit, nag-mutate siya. Tama ka po dyan, ma'am. Agree po ako dyan. Kaya nga ni sabi sa tuya, start kita sa araw. Kaya hindi siya magparabalyo. Hindi siya magpara. Di nasasabutan kang ibang tao na ang reason kung bakit abo kan mga doktor and scientist na sige ang lipat niya, sige ang lipat niya, sige ang ulakit niya. Kada pag ulakit niya, naghahanap siya kiparaan na mag-iba siya o mag-mutate siya. Yeah. Kaya pagka sa India, Exactly. nag-mutate duman, kada kulunon sa population. Sige subalyo. Iyo Kaya po. na virus, naghahanap kay paraan Totoo. na magbuhay siya, na mag-survive siya. So nag-mutate siya eh. Yes, ma'am. Totoo po. Sabi nga ni po Dr. Billion kang na-interview kang Enot, ang saro sa karakteristik talaga kan virus, nagbabago siya, makas ka siyang Yun po. magbago. Yun po, kaya kung di siya nag-steady siya, di siya naglilipat, di siya nagbabalo, di siya nag-ulakit. Dahil siya mag-mutate. Di siya, oo. Di siya Yes. oo. Kaya di nasasabutan kang ibang tao. Dapat pagparataraman, sinto na magstay sa arong, di magparalakaw. Nakabuo kang mga mga scientist kang mga nakakaaram na mag-ulakit at magbaliw. Kada baliw niya, naghahanap siya ng paraan. Ang saro nga na dyan, ma'am, sa kwan, ang saro dyan sa medyo worst scenario, ang kakabuburbalyo niya, baka makabilog dyan sa nung strain, mas may problema Iyo. kita. Opo, tama ka po, sir. Diba? Mas may problema kita nagsabi eh. si Dr. Fauci, takot na siya na may magluwas na bagong strain Isus na di na po. kaya ka mga vaccine. That's na di na it. kaya eh. Yes, yes. Araw ba kang antibiotics, sir? Nagkakaroon ng resistance ng Iyo ibang baga, bacteria. iyo baga po. Tama ka dyan. Sa antibiotic. Nagmamalat sa giparaan. Kaya like sa TB, may mga TB, tuberculosis na resistant na sa drugs. Totoo. Dahil na siya nabubulong ka drugs. Dahil na kaya. Dahil na kaya. Opo. Kaya yun ang takot kang mga scientist na mag-mutate yan to a point na vaccine ka, dahil na kaya yan. Iyan. Good point po, madam. Maray na punto mo po yan. Yung po, sir, tapos Opo. sana masabutan ka mga aki pa. Yes. Na for a short time, siguro, let's hope na di magparabalyo. Nga hindi kita Iyo. magka-strain na. Yes dito po. na kaya. Yan ang medyo, yan ang makatakot talaga. Baka magibo na naman kita. Kibagong vaccine kontra dyan. Iyo po. Pag new strain. Iyo po, sir. Opo. Salamaton, ma'am, Thank ha? you, sir. Opo, Well sir. appreciated po. Salamaton naman. Thank you. Thank you, alright. Diba? O, yan pa yung ganang punto niya. No, kaya po, itong paliwanag, tanpig haditan tadigdi, kung magkaigwa kibagong strain, Jesus, kung problema tayo ni. Ining mga variant nga ni niya na iba-iba, medyo mahadit na kita. Yan Delta, sabi, ang Lambda variant na tabi, mas grabe. Gari pareho kaining Delta. Sunaling kong Diyos kaso the other day. Pero po, mga tugang, ang haditan tadigdi, kung igwa kita ki, ma-develop ng bagong strain. Ang characteristics kan virus,
kaya niya pong magbago tulos. Ilinga yan. Kadakol-dakol na kan variant. Igwa ng bago. Ano pa de? Kappa variant. Kapa? Roger. May bago na naman nga ni. B.1.621. Oo. Saan pa rin na... Duman sa Europa. Europe? Tablan kibaksin. Depigtab lang kibaksin. Roger, Dahil mo na. Ano ang pa Kappa variant? Kappa variant. So yun na kasunod sa Delta na pa de? Roger. Na-discover ni sa Colombia kan January. Si? And sabi kan European Center for Disease Prevention and Control, fully vaccinated sa 7 pasyente, mantang 21 ang iba pa ang naulakitan base sa ginibong test. Oo. Puro edad 80 hanggang 90 months so binawian ng buhay. Oh my Na-detect man sa Britanya na sabing variant kung saan may 37 ng kaso. Mhm. Pero dahil pa maaraman kan mga siyentista kung mas nakakaulakit ang Kappa kumpara sa Delta, Lambda, as in Epsilon variants. Iyo. May Epsilon na pala. Grabe, ano? Roger. Di ba? Ini. Iling naman kung Kappa variant niya na mas gari, ano po, may resistensya sa virus, yan pa ni variant yan. Pero ano kung maging strain yan, dako lang problema, sana daya. So, may nagadan pala, dako lang nagadan. Roger. Ano ni? Nagadan ang 7 sa residente Oo. sa sarong nursing home duman sa 17 Belgium Pangyayari. dahil sa outbreak kaning Kappa variant. Yeah. Okay. Salamat pa di Di ba? O yan tabi, mga tugang ang ano yan, ang pareta ni Paring Mar. Basta mo! Ali po dyan sa newsroom kan DCTV. Sabi ni Engineer Mer, dapat pala nga niya, di mag-face mask ang term na gamiton, nose and mouth mask. Iyo baga. COVID is here to stay for life. Maubos ta ang letters to the alphabet. Malamang magkulang pa dahil sa mutations. If we will not decipher the right thing to do, patuloy na dadami ang cases. Sabi ni Dr. Chris Gana. Dili nga ito, Dr. Chris. O ito ba sabi ni Pading Iguana Kappa variant. Mas magabat databi asin mas maisog. Ang lalaki. Kappa variant. Umaga. Ka Dr. Chris, maubos lamang alphabet ta kaini. Okay, suggestion ni ma'am na day magparaluwas pero ang hapot sumay mga kapay buda badyaw niya tanagan ko COVID. Porque bako miyembro kang PhilHealth kapot kulang tabi pa di. Sabi ni Pading Benny, yung manangan ano. Sir, dain naman po susunod na health protocol mga POJ lalo na iting pa 3rd district dapat po buhayon ta na checkpoint sa POJ pigtatanim pigpapataning na kan driver maski paano na jeep maski daing atayo ang LTO kaya gano'n naman ka dapat talaga pakusugon man ang checkpoint sa mga jeepneys para bumantay dyan sa gilid kan tinampo i-remind ang gabos ng mga driver tama ka po sa point mo ilimay ng gabos sa mga drivers, mga tugang, natultulo na sin magsunod sa protocol. Diba? Ay, nako. Pakikul taba atensyon kan Comelec Legazpi sa City Hall compound nagpa-register ako kan Biyernes na hapon. Sad to say, mahaba ang pila at hindi nasusunod. And 1 meter distance, nagkukurumpulan ng mga tao at iba hindi nakakasuot ng maayos ang mask. Hay nako. Kadakol kan mga reaction ta. I-aware pala mga tugang na arog kayo ng klasikan virus, di ba? Bahala na ang mga tao mag-ingat, mga matagas ang payo. Oral daw ang DCGB nagpapagiram 10% lang ang nagsusunod. Sabi ni 7086. Tama yung caller enforcement, walang mahuli sa face mask violators. Pero sa no parking madami. Sabi ni 0065. Mas makatakot yan na masunod na variant. So kapa-kapa, tumba-tumba. Good morning. Tama. So nagapod pray kasi nagapod na mag-pray kasi there is no impossible with prayer. Kung udok sa buot at may hirak sa to si Lord, itataw niya sa to. Sabi nga ni, if we pray God works in na magpabakuna,
na tabi so dai pa nasusunod tabi kan mga health protocols. Ingat kita gabo, sabi ni Ate Mark. Mas maisog pa yan lalo na ngunya na may bakuna na virus also fights in order to survive kaya may mutation. Yan. Sabi po ni Dr. Chris Diana. Report muna tayo. Hali dyan sa luwas. Thank you, Dr. Chris. Lawrence Barcena po, mga tugang may dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Nangungonsume daw tabi si Market Administrator Julius Del Rosario sa mga tawong din nagsunod sa minimum health protocol sa laog kang Legazpi City Public Market. Yan pigasabi tabay. Lowens, hindatyal mo Lowens, go. Salamat tabi, BP, biriyo na lamang na in-hospital si Legazpi City Public Administrator Julius Del Rosario. Pangyayari. Asin maski naka-confine ini pigbubukod man girara isanin problema. Matakos na dai talaga ng tigkakayakan manihamiento kan Legazpi City Public Market na mapugulan ang pagparadakol man kan mga nagralaog luwas na mga parabakal asin parakyendang madudunong. Na dai nagsusunod sa minimum health protocols para mapugulan ang pagkanayap kan COVID-19 sa lugar. Ini pagkatapos naman o tarana naman ngunyan, liwat kan DCG Banyos ang saudan ngunyan na pagkaaga na mismong atap pasananin maaga nasa kukuan ang face mask ka nagkakapira, bako proper unwearing nin face mask. Ay naka-face shield, kim para bakal asin man laylaan na para tienda, ang iba urumul-umul pa, nag-uurulay na dahil man nagsusurulot nin tama kan face mask. Ipinagpaabot kan DCG Banyos ang siring na problema kay Legazpi City Public Administrator Julius Del Rosario nga ang siring na bagay, alagad na pag-araman ngunyan pa sana na si Del Rosario na confine man pala sa ospital dahil sa namamatian kay ni sa iyang salud. Alagad maski nga ni pigbubukod na si Del Rosario nin problema, nangako man siya na ipapaabot ang siring na bagay sa iyang mga staff na sa iyang nawalatan para maghagad naman sa liwat nin tabang sa PNP Legazpi asin Legazpi Task Force Kalinigan nga nila pauro doon naman nin mga leksyon ang mga individual na madurunungon asin tirikitan. Kung matatandaan magatabi BP nakan magdeklara si Regional Director Dr. Erdivera kan Department of Health Bicol, baldi siya. Asin uyam sa mga siring kining gibo-gibo taan pagdurunong kan mga tao sa daw sa nagiging rason kung natataday na pupugulan ang pagparadugang nin kaso kan COVID-19 tamalay guwana nga nin Delta variant. Pero iling mismo sa manehamiento na ipinagkakangirhat kan ibang mga obserbador tagaroday na nagkakatarakod ang iba sa lugar na mahawaan nin helang na pwede pang ikadamay nin ibang mga tao pati sa diri nindang mga pamilya. Si Marbella man kan Legazpi City Task Force nagpatandid man may kinaraman digdi na kung talagang dahil na magkataraman mabulaga na naman daw sinda sa lugar na dahil nakakaisi ang gabos para tirikita naman nin 12,000 pesos ang mga tao na dahil nagsusurunod ngani na dahil pagpangarugan kan mga nagralaog luwas sa merkado publiko pero sa presenteng sitwasyon tabi BP iyuman palang giraray ang problema sa Legazpi City Public Market puon pa kan mga nakalihis na taon. Ara mo kung si Say Lowens ang author kang ordinansa kang face mask sa Legazpi? May ideya ka? Negative, bebe, negative. Tana mo, baka iyan ang saro sa rason kung nata dain na implementar ang ordinansang iyan. Na may question nga ni sa teknikalidad, so pakasurat naman sa ordinansa. Yan nakakarantan sa kuya eh. Iyo man ang gadbaga. Kay pon ki amendment. Oo, dapat proper wearing. Oo, tama na pagsuolog kimas. Bako wearing of ano ito? At Basta wearing. Ha? O not wearing sana. Not wearing, di ba? Dapat tama na pagkasulog. Roger. Tangko ng mas mo, di ba? Oh, anyway. Sige, napunta daw yan. Tamay nakataram na kan sa ko, tama ito nga po din Noel. Baka yan ang rason kung nataday ito na-implement ang ordinansa ta. O ipagpabot na daw ini kay Kagawad, ano na ini? Kay Kagawad di Makulangan. Dahil mo mo na sa author kung si Say. Ayo, sige, So author Roger. dapat makauron ta kayan. Thank you, God. Bako na kung si Say na ano yan. Author, ta siya nagibo. Roger. Yun. Isa lang ta sa mga katanungan. Ano ba yan? Okay. Sige. Roger, kuyang tabi Biper sa mga katotohanan, digdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si LBB. Sabi ni Frankie Pusugak, good morning Sir Henry Maceda, concerned citizen lang po ito ng Rawis, Legazpi. Kasi tuwing Saturday and Sunday, dito po sa Boulevard ng Rawis, may mga dagat, sa may dagat,
maraming tao ang naliligo sa may ibaba ng Mariners at hindi po nakamask, pati mga mga bata kasama pang naliligo. Maghapon at hindi man po nasaway ng barangay chairman ng Rawis na si Kapitan Orozco hanggang sa malapit na Tanavalda, marami ang naliligo, mga dayo at mga inuman pa kagaya kahapon. Sana naman po ma-interview si Kapitan Orozco or makarating kay Mayor Rosal ang maaksyonan po ito. Di Kapitan Orozco. Lawrence? Nasa bitsip si Lawrence Kasabaga, no? Di ba? Pipi. Nadangog mo sa binasa kong text na reaction sa Facebook. Roger ka, apodan takayan tulo si Kapitan. Hapon si Kapitan Tabi, medyo delikado man ang ganyan, ha? Tabi, Pipi. May boulevard pa lang dyan sa Rawis, ano? Igwa. So, bago na pinagibo? Roger. Okay, sige. Paki-follow up mo kan, ha? Okay? Basta morning! Ang mga bareta na sendong nadangog atod sendo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob, ang buong labada. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag... Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey? Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos.
Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay, ma! Bagong Bear Brand. Tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, thank you, June. Balik kita sa programa alas 8:33. Henry Maceda, ang lalaki. Nin pagkaaga sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Sabi ni Kuya Apen, portion ko lang, ang sa Kuya ngayang opinion dyan, sumunod lang ang bawat isa sa health protocol, mas okay po kaya kaysa magtitigas-tigas talaga ng ulo.
na yung mga hindi naniwala sa COVID. Alright, alas 8:33 na. Apudanta daw si Mayor Rosal na may mga hapot kita na gustong ipaabot tabi niya na aga. Hindi po sa tuyang programa, no? Itong susarawis. Buda sa sityo ano nang ipapalap tatabi kay Mayor Rosal. And then, so iba pa na mga concerns tatabi digdi sa Legazpi. Hello, good morning, Toy. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Gusto ko lang maka-contribute ng maka-share ng mga puntos para pag-isip-isipan ta, no? Okay. Lalo na sa barangay. Makulang, magayon itong concern na ito, sumanagod ka sa Sarawis. Pero kung lumimot ka sa halos kabus na barangay na maabuton mo, ano do yan tagarudaing minaluwa sa ibabaw kang kampanya ng Mayor Rosal na talagang mag-ingat. Iyo. Totoo. Ang cellphone ko nga mauubos na ang storage capacity kabibidyo kan mga akin nagkakarawat 20-30 mga akin mga mas. Pero ngayon mo yan, kayo wal pang magurang. Iyo ba gani? Apparently, nako-cooperative ang mga opisyalis ng barangay. Sa kampanya kan Mayor. Iyo. Oo. Amiryaw, uni pa, may sarok pa akong concern. Diba maliwat na naman ito, ma-reward na naman kang ordinansa mo, amigo? Iyo nga ni, iyo pa rin hiling ko. May technique, may questionabling linya. Ito so unwearing, so improper wearing. Oo. Okay. Uni, proper wearing ini. Yeah. Diba naman magliwat na ma-reward na naman? Okay. Sarong tao, nagkapirang tao, masabat mo dyan sa sentro. Tama ang pagkasulot niya. Oo. Tama. Mga para bagis, para tricycle, dito mapigil didegrade din eh. Oo. Tama ang pagkasulot. Pero sindihan mo, dahil nagkalayuan, anong nabula na. Susema, obliga ka iyanap. Palitin na yan, Dapat magkakamping babagon. Kaya nga ito daw, ma-reward na naman kita kang ordinansa. Oo. Totoo yan, these are all realities. Yes. Magpapagit sa sahod. Nagdadala ka mga gulayon, gabos-gabos. Ay, yan talaga. Kaya naman may minusinda. Kaya naman may minuso kapasidad dinda. Yes. Kaya nga marang sa taon na yan, dapat palitan, tayo yung pambakal. Tama. Hindi kayo mapursige. Correct. Tayo mga kaming suplayan, bulan-bulan, simanal. Ang mga ping, tagkaran mo, sulot kong mas, tama ba gaya na eh? Iyo baga. Sulot ko, tama, apit sa sulot ko. Okay, di ba't ma-reward na naman kita, amigo? Mga puntos na yan, uni. Iyo ba? Uni yung pinaka-importante. Dahil kita nagsasabi na kita nagpapatakot. Mas lalo kitang matakot kundi kitang bakuna. Yeah. Yan ang sinabi kan mga eksperto. Pero there are isolated cases. And this happened in Legazpi. Okay. Na dapat, ang point ko digdi, makaabot sa tamang otoridad paimbestigaran. Diba? At may mishandling kan bakuna. Yeah. Okay. Okay. Family friend me. 52 anyos. Makunado na sinda sa inubak. So ama, mabuto na magurang, amiguhon mi man. Retired na ni sa trabaho. So akin mo na so ina, sobra na si Tinta so ina, nag-positive. So tapos na ni sinda sa inubak. Yeah. Iyo man talaga. Kasi natin sa mga siyentista. Iyo po. Okay. Dahil magsisabi na dahil ka makontaminar. Okay. Sa sarong private na hospital at different rooms, ang dua. Sumagurang nag-aadit siya aki. Kumusta na daw ngayon si Nonoy? So aki, manag-aadit siya magurang. Kumusta na daw ngayon si Mami? Okay. Saddest part. Nag-serious, so aki ka. So aki. Yeah. Nag-serious. Nagadan. Sa pininda, dahil ma-serious, dahil magagadan. Nagadan. Okay. Saddest part, dahil pagpairisi suina, natiba matigok. Ha? Kumusta na daw ngayon si Nunoy? Without the mothers knowing him. Gana na pala. He's already, the child has already passed away. Okay. Nakilmate na suaki. Kumusta daw ngayon si Nunoy? Yan o. Ang concern ko is,
nata nangyari ini na dapat imbestigaran. Isabay ini sa statistics ninda. Oh. Dahil kita nagpapatakot. Anybody, after all, wara pa namang kibatas na nag-uubliga ka boss na dapat magpabakuna. We, in a democratic society, we always reserve the right to live or die. Okay? Ang nagpabakuna, irespeto. Ang day nagpabakuna, irespeto. Yes. Sa iyo yung napagsabot. At nagmamas. Okay. Iyo sana iyang tabi, amigo. Yes. Nairas ko. Opo. Salamat. Asin good day ka, boss. Salamaton, mga tugay Toy Ray sa saya tabing reaksyon, mga tugang sa tuyang discussion tabi ngunya na pagkaaga. Madali lang ha, apudang ko tabi si Mayor Rosalta, may mga concern kita na iraraning ngunya na aldaw, halimasa na po sa Indo, na mga parantabay ta, digdi po mga tugang sa DCGB. Inutunta so sa ano yan, nagpigtarabangan na baga kimarayso sa sitio Anunang, inutunta tabi ini na ihapot, wala iba pang concern, mga tugang niya na aga, inibagang sitio Anunang so pigtarabangan-tabangan, mga tugang. In fact, anak ko Bicol, si Congressman Garby, nagtabang naman dyan para maayos, iyan tabi na babayadan kan mga residentes dyan, mga tugang sa APEC, nganing may balik po sa indang kuryente. Ano? So, syudad, mga tugang, nagtao hanggang sa pizza 15 na plaso. O kwaring kinatbirit si Mayor. Buda eranita itong sa, ang pigaparatrik sa kuligdilay tis itong sa Rawis Boulevard. Sana makontak ni Lowens ko niyan, no? Ang sunod, piga para arapudan ako digdikan so dyan tabi sa stansa. Actually, di pa ako nakaabot dyan. Kaya di akong ideya. Tabi kang sitwasyon niya. Pagkabanggida, tabi matawuhunon mga tugang sa lugar. Tabi, nadada na susunod ang tama na protocol. Sigan text digdikan sa tuyang mga paraan tabay, uro aldaw. Bas. Ugaring kinatbirit. Mga tugang sa number ni Alcalde Noel Rosal. Kaya ilog na muna. Jans Galero, mga tugang sa report. Hali po dyan sa luwan. May kinaraman po ini sa pagruso daw kan mga tao na gustong magparehistro sa COMELEC. May kinaraman sa Voters Registration Program. O inang para pigreklamo sa tuya kasubago. Dida na sunod sa protocol sa COMELEC Legazpi. Ans, good morning Ans. Ano nangyari? Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Nagpupuon ako niya na magdakol naman ang mga taong nagpapasiring sa COMELEC Legazpi sa Laogan City Hall Compound para aprobitsaran natatadang mga bulan para sa indang voters registration. Lingon yan ang nalutaran na pagkaaga kan DCGB News sa paglibot sa nasambitan ng lugar kung saan talagang atab pa sana dakol-dakol naman nagpipila digdi asin na nagkaigwaman kan na mga nakalihis na daw ni agrangi na nagkapera ng nagpila dyan na dahil nasusunod na social distancing policy. Pag-follow up kan DCGB News sa COMELEC Legazpi sa pangenot ni Attorney Michael Angelo Laurio, ang acting election officer kan sudad kan Legazpi sa iyang sinabi na sa ngunyan disiplina na agado din sa publiko. Actually, yan ang mga arogan na bagay. Ako sa iling ko, dapat dahil pagbasolon dyan ang COMELEC. Yes. So nagparehistro mismo, ang dapat na mag-isip kung anong dapat nag-ibon. Although, with a guidance man giraray, kan mga yaon dyan sa loob kan opisina. Totoo. Diba? Anong sabi ni Attorney? Go. Sabi ni Attorney Laurio, dapat disiplina man giraray ang agado din sa publiko. Ta kung magigurumduman, haluin ng siging pangapudan ang COMELEC Legazpi maski na nga ni ang provincial office kan COMELEC Albay sa publiko na mantang atab pa sa nakan mga nakalingis na bulan, dapat na magpasiring na sa mga opisina alagad ngunyan na haros pirang aldaw na sana pirang bulan na sana nga niya natatada bago ang pagtapos kan sa indang registration na okay hining continuing voters registration sa maabot na September ang nangyayari lugod ngunyan nasisibot na nagkapera na titipon lugod sa mga nagruruso o nagpipila VP sa indang mga opisina partikular dito sa COMELEC Legazpi. Dahil sila pwede mag-impose ki online registration? Actually VP kan mga nakalingis bagang bulan pinagluwas na naman ining informasyon na piglansar na ninda ining online application kung saan pwede duman mag-apply tanganin na malikaya na ang kumbaga
baga pag surusuan, pagkaiguan Ganyan. pagbayolari di social distancing, kailangan iba, mas mayaman giraray daw, na nahiling nila mas mayaman giraray, physicalmente magdyan sa opisina kan Comelec. I-check mo daw tabi, i-fact check mo daw. Kung pwede mag-online talaga, tabang ka may mga rason yan kung nata din nagka-online, baka maray sa connection. Pwede. I-fact check ta daw. I-fact check mo daw tabi, Angel. F-A-C-T ang spelling tabi. Diba? I-check mo daw tabi kung pwede mag-online. Kaya, para sa ko, mas komportable ang online. Tama. Sa bagay, may thumb mark baga yan. Hindi kung paano pag-thumb mark ka dyan sa online. Anyway, importante, nakakuha na. Okay, sige. Kasapon kan Sabado da grabe ang surusuan. Deda na, nasunod minin masyado. Sabi kan, texter ka sa bago. Yes. Okay. Ayan, and kung nabalikan daw VP, June 7, poon nagdigdingan din sa mga taga-sentrong opisina kang central office kan na Comelec, nagkaperang representante para pailing dyan sa Comelec Legazpi mismo. So, online application kan na registration. Alagad sa ngunyan, talagang so nagkapera, mayaman girari magpasiring dyan physicalmente. Kung kaya ngunyan na pagkaga VP, nagpasiring sa mismong Comelec Legazpi sa luwas kini ining mga miyembros kan PSO para mabantayan man na mapasunod ang social distancing policy. Kaya ang Comelec Legazpi naghahagad ko niya ni kooperasyon sa publiko, may kinaraman sa bagay na yan. Dahil man sinda matugot na ang voters registration lugod ang magkausanin orulakitaan kan COVID-19. So yan, impormasyon, digdi mismo ang sa Comelec Legazpi kay Bahan, si Boy sa Mobil, Ans Galero, Ilinga daw tabi so kuan. Arama daw tabi ko. Sisang motor ko itong ordinansa tungkol sa kuan. Tungkol duman sa ordinansa kan syudad sa face mask. Arama mo isang motor ko ito, Angie. Sa ko ginariripiso, kopya kang ordinance. Ilinga daw tabi ko isang motor ta. Gusto kong ma-interview. Lagi may questionably duman na linya. Kaya garuda impos din na i-implementar yan eh. Arama daw tabi. Ako may duda kung kaya din na implementar because of that three words. Very questionably. Sige, VP. Very questionably. Ano? Kanangalas ako, aloy na yan ordinance dito na implementar. 2020 pa baga yan. Di ba? Nata na implementar. Ano pa daw kung isang author ka yan? Roger, VP. I-live ta daw digdi for interview ta kung nata din hindi na-implement. Buda, ito nga gari, di ko lang sure. Basta may nakatram na kansa ko, gari na unwearing o something. Basta ang gusto mo, dapat palitan ito. Di ko lang makasig sa cord. Dapat ko palitan iyang keep proper wearing of face mask. Yes, inibibig sa kusukopya ko kang ordinance number 15-0033-2020. Ang ordinance digdi, ang proponent, si Councilor Alvarizo. Oh, sige. I-forward mo daw sa kong kopya kaya ano? Budget na, VP. Ano po na itong portion na ito na, sige ako talagang mahiling. Ako talagang mahiling, ha? Okay? O, sige. Ito, VP, with Boy, Ans Galero, DCJ. Bata si Kagawad Alvarizo, di mo mapurang kaadog kaning oras na nagkakaturog da sa alas 2. Ang maaga, alas 3 ang maaga. Ang mata niya, alas 10. Ang maaga. Hindi mo siya mapudan sa programa ko. Nagustutan nga agad ang reaction. Alam nga man, apudan ta naman kan si Mayor. Tutor na kang ordinansa. Talagang alas lang kita kung nata. Maski si Vice Mayor Bobby Cristobal gayo, apudan ta daw. Kung nata day na implementarya na ordinansang yan. Because of, sa ko lang ito opinion ko lang po ito. Baka po, base duman, kung nata itong linyang ito, nagari may legal question eh. Henry M. Dapat so specific term duman, gari masyadong malabo. Masyadong malabo. Sige, presyo kang karning urig sa daraga, nagbaba. Ano daw ang rason kang pagbaba kang presyo kang karning urig? Gren, sa detalye mo. Yes, sa marinaga ta BBP sina marinagas ng mga parantaba sa mga tugan niya tong mga baret bumilaba na ang presyo ng karning orig digdi sa merkado kan Daragalbay. Ini na pinagkumpirmar sa DCGB News sa na Temis na Lubet na market administrator na kung saan ang naging rason segundo sa iya kana pagbaba kan presyo kan orig digdi sa lokal na merkado ayon pagbabalik sa dati or pagdakol giraray kan mga nagpapadakol nin mga karning orig digdi sa probinsya nin Albay.
Yan sinabi na sa nagtutubod na dakula ang naging rason kan pagkawara na kan African swine fever digdi sa tuyang probinsya na kung saan nagbabalbal na sa 180 hanggang 190 pesos an kilo kan buhay na urig na ali sa mga farm asin magin man sa mga urig na ali sa backyard maabot sa 160 hanggang 170 pesos sa sanaan kilo kumpara kan man nakaagi nga mga bulan kan tuminama an ASF digdi sa tuyang probinsya na bumidalbal ng 250 pesos ang kilo kan buhay na urig na pinagkukuha sa manlain ng mga supplier digdi sa kapalibutan. Kaya sa ngunyan na bilang epekto man kan pagbaba kan presyo kan buhay na urig, nagbaba man ang presyo kan mga pinagtindahan digdi sa lokal na merkado na nagpapakol ng 300 hanggang 340 na sanaan kilo kan karning urig na pinagpapabakal digdi sa lokal na merkado. Kaya nakaaging mga bulan kan pinagtamaan ng ASF sa tuyang probinsya na magdigdingan sa daraga mismo yung mga narehistro man digding mga barangay na nagpositibo sa ASF nagbabalbal ng 350 hanggang 400 ang kilo kay ito. Pero ngunyan nagkaiguan na niya liwanag kasi nagbaba na ang presyo kan karning urig digdi sa Banwaan kan Daraga Albay. Kasi ngunyan pangapodan man giraray kan sa indang opisina tagabos sa nagasaraod na lalo-lalo naman i-check na quality kan urig na pinagbabakal magin man mantiniron ang pagsunod sa minimum health protocols para galaw digdi sa lokal na merkado. Yan. Piraso original na kilo kang urig? Ang ano tagan ng VP, so buhay o so pigkatay na? So presyo dyan sa saudan? Kung yan, 300 hanggang 340. So dati pira? Sa dati, 370 hanggang 400 so kilo. Pira subi na ba? 40 pesos, 30 pesos. Oh. Iyan ang marin ang gulo kibareta. Aha. Di ba? Nagbaba nin 40 sagkod 30 pesos ang kilo kang urig sa saudan kan Daraga. Mas specific yan kumpara duman sa bareta tan nagbaba sana. Baka mas klarado sa listeners ta kung igigibot ang headline ang 40 sagkod 30 pesos na pagbaba kang presyo kang karning urig. Roger. Anong rason kung nata nagbaba? Nagbalik so pagdakol kan mga urig. Tanghali. Hindi lang sa probinsyang Albay. Oh, kaya nga ni. Anapon man mga anggulong yan, tamas klarado yan sa mga listeners ta na nagbabaki 30 hanggang 40 pesos. That is something to our listeners. Sarong kilo ng bagas, kung araw ka ng kadakulaan kang ibinaba sa presyo kan karning urig sa saudan. Regardless kung anong klase, kung pigi, kung liempo, kung buto-buto, may kwintada ka kung manggurano sa liempo, buto-buto, o sa, ano pa nga nito sa rokaan? Sa pigi, supata, may breakdown ka kang presyo. Wala BP. Kung araw ka ng pagdetalyo ko ta dapat eh. Didetalyon mo dapat. Tangal inaklarado man sa nagdadangog. Halimbawa nga niya, manggura ng pata dati. Manggura ng pata dati. Pero sa binaba mo niyan. O di may nagbaba nga niyang 25 pesos. Lagi ko kaya kung aram na pata, nasa 1,500. Yan din, mga barato man sa ng pata. Mahalo nun, 5. So pata ki, ang pigimin kong pata, so pata ki kuan ki baka. Baka. Di ba? Mahal talaga ito. Yeah. Sige, araw ka ng detalyon mo. Yan naman araw ka. Nga ni klaro sa nagdadangog. Manggura ng pili kong pigi. Takunday kitang detalye kang kulang ang sustansya sa nagdadangog kaya. Basta morning! O sige. Kaya dami BP. Ako nagdag na informasyon di sa luwas. Transluna DCG. 8 minutes bago mag-abot ang alas 9 ng aga. Magbabalik ang hapon. Makalipas lang kayo. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala,
Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Balik kita mga tugang sa programa nasa linya po si Mayor Rosal nagapunta maika-clarify kita kasi bago talaga sa saya tungkol digdi sa nagkaperang isyu sa palibot Inutuntangon na po ang development mga tugang sa sitio ng kang humapon ta sa po ini sa lugar na day po in kuryente hanggang po sa mga oras na ini. Mayor Rosal, good morning tabi. Andy, good morning. Yes. Good morning po sa gabo sa mga parantabay. Opo. Mayor, ano po ang latest na informasyon tabi tungkol sa sitio ng kan barangay humapon? Yes, actually, medyo bagay na nagkaribok-ribok ini. Iyo po. Actually, nag-imbitaran ako duman, Henry. Nag-speaker ko sa indang sitwasyon na yun na utang nindong iyan. Di man yung pwede i-charge sa gobyerno. Diba? So, sabi, picturuan ko sa inda, pwede may magtarapang sa Indo. Ang mapapakiulay ko sa Indo, masinit ako na bayadan ka, boss. Sabi ko, 70% pakiulay ko sa APEC. So, balanse, bayadan ta na lang staggered. Diba? Andy? Yes. So, at least nagtugot man so APEC, tangtang tani almost 800. So, ang babayadan almost 1,500. Yes. Yes. Sabi ko, magtabang man ka mo, tama-tabang kita, pero di pwede sa kabantan syudad. At least, Henry, so ano sa nagtadarang na sa mga taga-nunang, finally, nagtarabang kita, nguyan po, so, Bapa, nagdumana, sa APEC ko niya, nagbayad na, no? Nakabayad na, nakapulos na sita. Okay. So, at least, Henry, ikaklarar ko lang, Henry, at least ini, ispersos na ini, kan mga taga-nunang mismo. Nagluwas bagito, Henry, abo ko magkuta inito kara, no? Ito bagang sabi sa DSWD, pero abo ko nakaantayan sa DSWD, tapag bagayan, no? Pero nagkabara nga lugod, so mga taga-nunang, kasi Pinos bagito, Henry, dyan sa online news nyo. Iya po. Nakulong baga nag-react duman, Henry, natangayata DSWD. Yan. Siguro kaireling man yan kan mga taga-anunang. Ang DSWD baga para yan sa bulong. Bago yan pang bayad si utang. Siyempre, katarakot ba ito? Pero kang pag tinimbitaran ako duman, Henry, napagpubananggad. Ano ba, nagurulay baka mo na nakapitan? Dahil may kami nagurulay. Dahil may kami nag-atid kitapang sa ako Bicol. Para may personal ini. Sabi ko, ano nangyari? Kaya sabi ko, Henry, tama ka mo dyan. Kaya, hindi niya ako na utang nilo. Dapat, kita magsolusyon ka ni. Talo yun na pala niyan. So sabi ko, magpudos ka mo, pwede ka ako magtabang, pero bako alit dapat sa kaban kang syudad. Kaya ini Henry, ining binayad din na, I'm so happy for them. At least, nakulo man akong mga, nagkaman ako nagsusolicitan man. Nakulo man ako Solicit pala. So nakapulos na sila, Henry, ko niyan. So nagdadarahog ko yan sa na. Yaw na po. So dinahapon, nakaulit ko si Apo, Henry. Ikasabit na maklearing na siya kunyan. May directive na siya. Pa. Pero Henry, may saro lang akong gustong ipasabot kiraray. Kinaulit ko si APEC na kung pwede, buwago na yun na Papa, Henry, maribukon yan. Iyo talaga. I-direct contract, i-direct connect na. Sa imbes na direkta na po sa poste. Hindi, i-direct na sa kada harong. Kada harong, bako na sa Bapa mismo. Sa siyempre, Henry, may mga maray naman ng trabaho, may mga aki ng trabaho na pwede naman mag-airport. Ibe, di ba? Kato mga panahon, pwede pa. Ano may nabapa, Henry, ngunyan? Bako na yun masyado effective pagiling ko. So, ang karay ngunyan, libre na. Napagulayan, libre na ang kontador. 1/8 pambagaan. Iyo baga. Libre na, pagpawitinda. Sa charge na sa APEC yan. So, mangyari tabi yor, imbes na sudat mapagararay, ang nag-okay man so APEC na hali duman sa residente, hali sa poste, direkta na sa harong kan mga residentes. Yes. So, ang mga kukuliktang niyang billing kada bulan, so APEC na mismo, direkta na sa consumer? Correct. Pero garo kita man, digit sa syudad. Opo. Pero Henry, ngayon na hapon, pero ikakabit ko na nida sa mother. Mother meter. Tapos,
may mga individual, ma-apply na lang. Takipon, may application. Mhm. Ako nag-apply, kung sa'yo gusto ko na, hindi ka na duman sa BAPA. Iya po. Okay. Para klarado. So meaning yun, tama bang may option? Ang iba po gusto sa BAPA o pwede na magdirekta sa APEC mismo? Dahil na ang rulay duman hindi, garo abo na hindi sa BAPA. Abo, no. So Gusto nila mag-direct na. Dapat ko lang konsulta ko eh. Nganing ang pagbayad, direkta mismo sa sa APEC na. Buda ang billing. Diretso na sa APEC. Taganing, Henry, so mga din nakababayad, dahil naapektuhan sa nagabayad. Iyo po. Ano mo ba? Papagalo ng kuryente. Pero may damay. Nadadamay sa iba. Dahil nauso. Ang kadamay, dahil nauso. Kaya nagkariribok yan. Kaya na-advise ko sila, pundo ko na ito na inapapaninta. Well, mga maray naman ng mga arong nindo, mag-individual direct connect na kamo. Which okay man sila, direct meter. Yes, okay. Na. At least, Henry, I was told na nagapod na si Apo, ayaw na nagbayad na daw. So, i-connect niya na. Oo. So, ano tabi yung commitment kan APEC? Ulitin ko lang tabi para sa mga residentes. Pag nakabayad so, ako APEC, ikakabit na, kasi nakabayad na kang 70% na pinakiulay ko. Opo. Tapos, pero BAPA pa. BAPA kasi pa. Kasi hindi ko nag-apply. Iyo, okay. BAPA pa. Magulay, sinakabayadan paninda sa mga konsumo, di ba? May nabulan. May pang muroso. May kulang pa. May muroso pa, di ba? Sumuruso, Henry, pinakiulay ko, direct connect na sinda, barang sa 12 months, date naman sa neto. I see. 170 sinda, Henry. Pero 200 sa sanayang kada. So pag nag-individual meter sinda, i-charge na lang duman? Barang aon? Pag sa pag-bill, tanganing dahil na sila mga dipisilan. Iyo mananggan. No. Alam mo, pig-pig-ara mo, nagigibuhan man yan, Henry, kipa-aki. Yes. So at least, minukin na tabi your so APEC, para sa siring na bagay. At least, mga iba man na magsururat na sinda, tanganing mga solusyonan ninda yan. Yeah. Opo, okay. Kaya yan mga kanaklan sa mga problema sa bulong. Actually, dahil talaga ang nagsasabi kang manakaurami kang enot na dapat, SDN na magbapa, i-connect ng diretso. Direkta, pakiulay ko na yan, then, so sabi ko, salamat man ako sa APEC na nagtugot silang 70% ko na. Yeah. So 30% payable in one year. Okay na yan. Halawig man. Medyo halawig man na palugi. Pwede by 12. So maabot yan mga 1 lang, 200 lang. Iba rin na. Iya. Kada bulan 200 lang. Iba rin na. Iya po. Hindi ka na masakitan. But anyway, iagad ko na lang sa inda na tayo may magkatigalaw na sinda, magurulay na sinda kung paano nin sila mag-apply na individual. Yes, very good. Okay. Okay na po yan, ugaring alas 9 na may nagkapirang hapot pa ko ako sa imo. Sige tabi. Saron na lang pag isingit ko sa imo, tamay text ako ya ka sa bago. Ganda po sa Rawis Boulevard, sa may Rawis, may Boulevard baga dyan, na pinakontak nindo. Kadakol da ka nagkararigos, Sabado Domingo, matawon da perme. Ano pong patakaran pa kayo ni? Aram mo, Henry, maray mo na tukarmuan sa mga tugangan. Tadi po kita ba't pupiansa? Masigan po sa island. Nako, dakulong kita dumang kitao. Kapacheck ko dahil bako man naabok ta. Pero pasiguro kita. Siyempre kung may rinuman, pasiguro kita ta. Duman sa ibang lugar, duman na grabe so kaso kang binuksan so irinuman. Sa baga sa Paris, nagribo todos. Kaya mag-iringat tabi kita. Kaya ngunyan, papapot ko sa task force, ipapacheck ko ining pinarik kung ano ang safety protocol na dapat gibuhon. Dahil ko man yan ipapasara. Pero kaya pang sumunod sinda, dahil kita magsadiring gobyerno. Kapag nagka-problema tabi, dahil magkamuan masolusyon. Yan ang pinarik ko. Oral daw ang apod ka ang text kan sa kuya. Boulevard, ilingon taman, iguapan sa Boulevard. Kaya yan po nagkakarigos diyan. Iyon yan sa papapantayan ko ng pulis. Ay, very good. Opo. Mayor, salamaton po giraray tabi sa oras mo. Salamat tabi, Henry. Giraray, salamat. Thank you so much. Alright. Mga tugang, Mayor Noel Rosal, sa clarification tabi sa isyong yan, dyan po sa Tuya na Palibot. Salamat kan sa inyong pagantabay, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Pasaway.